Selâm aleyküm, ürmetli musafirimiz! Qırımtatar milliy teatrimizge hoş keldiñiz! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Milliy teatrimiz Qırımtatar bayrağı kününe bağışlanğan Em ğururım, em ümütim, kök bayrağım kontsert programmasını taqdim ete. İşte, dostlar, Bayraq künü hayırlı olsun! Oynar deñizniñ dalğası, Ne de güzel Qırımnıñ avası. Oynar deñizniñ dalğası, Ne de güzel Qırımnıñ avası. Dağlarına men çıqarım, Qara deñizge baqarım, Bülbül sesine doyarım, Qırım. Dağlarına men çıqarım, Qara deñizge baqarım, Bülbül sesine doyarım, Qırım. Qırım tatar bizim adımız, Qırım bizim Vetanımız. Qırım tatar bizim adımız, Qırım bizim Vetanımız. Vetanımıznı sevip, evlâtlarını östürip, Qırımda biz yaşayıq, ay Qırım. Vetanımıznı sevip, evlâtlarını östürip, Qırımda biz yaşayıq, ey Qırım. Aydı! Qırımtatar milliy teatrimizniñ yırcısı Asan Bilâlov, dostlar! Nariman, sen musafirlikke daa çoq barmaq ya da musafirlerni qabul etmek sevesiñmi? Musafirlikkemi? Kerçekten de aytsam, men musafirlerni sevem. Em de barmağa sevem, em de qarşılamağa sevem. Bilesiñ, qaveler, çaylar, lezetli aşlar, subetleşesiñ, laf yürsetesiñ. Ya toqta, ya sen ne içün bu aqqında söz yürsettiñ? Çünki musafirlikke baracaq olam. Ya meni de alırsıñ anda? Keteyik. Orqapığa ketesiñmi? Orqapı. Bilesiñ, bu şeerde men iç bir vaqıt yoq edim. Şimdi öylese barıp kelerik, amma ondan evel kel nevbeteki icracımıznı davet eteyik, çünki o Ornıñ yolunı pek yahşı bile. Qırımtatar milliy teatrımıznıñ yırcısı İlyas Abdukadırov, Ornıñ yolu. Qarşılaymız! Ornıñ yolu da otaymaz. Cılamada today qız cılama, Qavuşmamız az qaldı. Cılamada today qız cılama, Qavuşmamız az qaldı. Qavuşmamız az qaldı. Soñ, Orqapığa kezintini begendiñmi? Elbette ki, begendim. Belki de o zaman Qırımnıñ diger şeerlerini de kezip çıqayıq? Bilesiñ, acayip bir fikir. Kel Yaltağa barayıq. Yaltağa? Ebet. Ya ne anda bar? Baltanı alacamızmı? Yoq. Sen tek közügine ketir. Qana? Ay-Petriniñ süyürli ucları, Qara deñizimizniñ huzur, raatlıq bağışlağan dalğaları, tap yüksekke irişken tar soqaqlar ve endi o qadar siyrek rastkelgen eski evçiklerimiz. Aydı yahşı, yeter, Aliye, yeter. O qadar acayip sözlerni aytıñ Yalta aqqında, tap sevda oldım. Baracamız Yaltağa. İşte, dostlar, sizler içün Qırımtatar milliy teatrımıznıñ yırcısı Emine Kasara şu Yaltadan. Qarşılaymız! Şu Yaltadan taş yükledim, Gemim tolmadı. Şu maaleden bir yar sevdim, O da benim olmadı. Şu maaleden bir yar sevdim, O da benim olmadı. Gel, gel, gel aman, alayım seni. Eger qısmet olur da ise, sarayım seni. Eger qısmet olur da ise, sarayım seni. Şu Yaltadan bir yüzük aldım, elmastır taşı. Şu maaleden bir yar sevdim, 18 yaşı. Şu maaleden bir yar sevdim, 18 yaşı. İşte, Yaltanı ziyaret ettik, endi ise kel, Aliye, çöl tarafqa barayıq. Canköyge? Yoq, Keriçke. Bilesiñ, men anda bir biznes açacam. Cermay biznesi, e. Cermay, yani neft. Em de Keriçte? E, Keriçte. Ya ne sen külesiñ? Toqta, toqta, mendan öyle bir bay adam olıp, özüme bir çalbaş bora deve alırım. Yoq, 50 çalbaş bora deve alırım, e. O zaman seni bu işte daa ziyade ilhamlandırmaq içün sanamızğa Milliy teatrimizniñ artistini Arsen İsamedinovnı davet etemiz ve onıñ icrasında Çalbaş bora. Qarşılaymız, dostlar! Yür, men çölni kösterterim. Yür. Keriçniñ yolu yoquşta eniş, Çalbaş bora pek yaman eniş. Keriçniñ yolu yoquşta eniş, Çalbaş bora pek yaman eniş. Ay gidi saba zalımdan emiş, Cortar mı ediñ, çalbaş bora? Ay gidi saba zalımdan emiş, Cortar mı ediñ, çalbaş bora? Tabanları alpaq da calpaq, Tiz qabağından olacaq qalpaq. Tabanları alpaq da calpaq, Tiz qabağından olacaq qalpaq. Ay gidi saba bir basım qañğaq, Qapar mı ediñ, çalbaş bora? Ay gidi saba bir basım qañğaq, Qapar mı ediñ, çalbaş bora? Keriçniñ yolu qap-qara, Develer oldı masqara. Keriçniñ yolu qap-qara, Develer oldı masqara. Bizden de ketti bir etek para, Sebepçi oldı çalbaş bora. Bizden de ketti bir etek para, Sebepçi oldı çalbaş bora. Arsen İsamedinov, dostlar! Aliye, bilesiñ, Keriçke bardıq, amma bir şeerni közden qaçırdıq. Nasıl şeerni? Toqta, sen anda da mı bir biznes açacaq olasıñ? Belkim açarım, kim bile. Bilesiñ, eskiden bu yerde Qırımnıñ kervan saraylardan biri yerleşe edi. Halqımıznıñ, medeniyetimizniñ qaynağan bir yeri edi. Añladım. Söz Qarasuvbazar aqqında kete, öylemi? E. Söz sırası, aynı bu şeerde bizim ulu ocamız, şairimiz Bekir Çoban-zade de doğuldı. Ondan da ğayrı, belli qaramanımız Alim Aydamaq da Qarasuvbazarlı edi. Yani epimizge pek yahşı belli olğan şeer, amma şimdi bu şeerni daa bir kere, em de dört köşesini aylanıp çıqacaqmız. Qırımtatar milliy teatrimizniñ solisti Mavile Abkerimova, Qarasuvnıñ dört köşesi. Qarşılaymız, dostlar! Qarasuvnıñ dört köşesi bay, çardağı dompuldai. Qarasuvnıñ dört köşesi bay, çardağı dompuldai. Özü kişi degen ney, may bardağı dompuldai. Özü kişi degen ney, may bardağı dompuldai. Eki zurna davul ile yaşlar horan tepeler. Eki zurna davul ile yaşlar horan tepeler. Eki zurna davul ile yaşlar horan tepeler. Qırımtatar milliy teatrimizniñ oyuncıları Amide Bilâlova ve Zeynep Necmedinova. Aliye, mına baq. Yaltağa biz bardıq? Bardıq. Keriçke de bardıq. Doğru. Qarasuvbazarğa da bardıq. Ya Sudaq aqqında ne dersiñ? Sudaq bizim tarihiy şeerlerimizden biri. Ondan da ğayrı, Sudaq yolunda acayip manzara açıla. Bir taraftan Taraqtaş, diger yandan Baqataş. Sudaqqa yaqınlaşqanda ise tam qarşına eñ töpege, kökke yükseltken sarı tamğalı mavı bayrağımıznı köremiz ve yüregimiz ümütnen tola. Añlağanıma köre, Sudaqqa varacamız, e? Sudağın yolu milliy teatrimizniñ solistkası Şefika Tatarisova. Qarşılaymız! Sudağın yolları. Burma da burma, ah, aman, aman. Burma da burma, ah, aman. Sudağın terekleri Verir de hurma, ah, aman, aman. Verir de hurma, ah, aman. Yalan söylep boynuma da urma, Vurup karşımdan durma. O yere oldu, o yere de oldu, Yalanlar de yan oldu. Sudağın evleri Çardaqta çardaq, ah, aman, aman. Şefika Tatarisova. Aliye, ya sen halqımıznıñ nasıl çizgisini qayd eter ediñ? Bilesiñmi, halqımıznıñ öyle bir qıymetli çizgisi bar, bizim başımızğa bir de bir ağır vaziyet kelgende, vatandaşımız bir de bir al-vaziyetke oğrağanda ve yardımğa muhtac olğanda, biz bu yardım elini uzatmağa aşıqamız. Razım, bütünley razım. Ve aynı bu künge tedbirimizniñ musafiri Emine Mustafayeva ve Felis ansambliniñ talebeleri sizler içün yırlay. Milliy teatromızdın sanasında premyera, Emine Mustafayeva, Felis ansambli, Elini uzat maña. Yüregine kelse keder yaqsa, Ümütlerim birden. ğururım, em ümütim, kök bayrağım kontsert programmamızda Milliy teatromıznıñ artistlerinden ğayrı davet etilgen musafirler de iştirak eteler. Onıñ içün, dostlar, keliñiz, gürdeli alğışlarnen qarşılayıq musafirlerimizni, ansambl Cemile! Qırımtatar milliy teatrimizniñ oyuncıları, dülber, nazik, istidatlı qızlarımız! Aqşam devamında baya yerlerni kezip çıqtıq. E, yahşı kezinti oldı. Amma, ğaliba, bir tarafqa öyle de yolumız tüşmedi. Doğru aytasıñ, Aliye, doğru aytasıñ. Tamırlarım olğan yerine, Baydarava yollarına. O zaman kel şimdi bizim sanamızğa Qırımda nam qazanğan artistni Asan Belâlovnı davet eteyik ve o bizni Baydarava yollarından kezdirir. Qarşılaymız, dostlar, Asan Belâlov! Yel eskende. Muhteşem bu diyarda tebessüm saça küneş, Milletim qayttı, qura bahtlı yaşayış. Camilerde ezan çağırğanda, Şükranlar duyula aziz halqımda. Güzel Qırımğa selâmlar olsun, Bir halq, bir millet olayıq desem. Büyük Türkiyege selâmlar olsun, Bir halq, bir millet olayıq desem. Qalpaq fesler, haytarma ve yırlar, Göñül hazine olarnen tola. Qartlarğa ürmet, ana-babağa sayğılar, Bu edepni unutmaz qırımtatarlar. Güzel Qırımğa selâmlar olsun, Bir halq, bir millet olayıq desem. Büyük Türkiyege selâmlar olsun, Bir halq, bir millet olayıq desem. Giraylar devrinde titrey dünya, Gaspralı alemge berdi aydınlıq. Aşıq Ümer Qırımnı cianğa tanıttı, Çoban-zade ilimge zevq aşladı. Vatanda doğğan Qırım evlâtları, Çatırdağ, Ayudağ, deñiz dalğaları. Bizden bahtlı olur ballarımız, Buña bar aqları.